baba tiantebega abantu bali bagoteba nga twarusire 39 million twachirire nandi bone batenga twachirire bobasi industrial park ire bumacho burabu enyagitali amarani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitali anduru ntunyaga achite na World Bank money ekarna sabo president ngamtenga Ogembo Mr. President Ogembo nerere the largest after KTRH asokurwali ngamde Mr. President ga kinkonye nga gache Ogembo agandenga simba tingo gokonya gendo be kichibesa gokobeka milioni 100 nko 200 therefore lazima 99 kuligina nkurusi besechi chibesechi lazima besa nchiri koruisiko chibesa lazima uchinyole kuruese budget igo chibesa lazima tu enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri orochiganeri nabuto kugamba na baro badenga ki toirane egente ke ninche bieka nganchete nkeri chiko li chiko ndiringa there is no egente ke koro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding aki tobeke chibesa echi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabondo yangiseni MC nko milioni 50 decide mwachi milioni sana lakini njenga abantu abonsi pina abaito Gusii lazima mbakonye tokole gasi amo. Asante sana mheshimiwa gavana. Kuiweka kanira Arati limo kogoteba se eward yetaliye yemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okole mirima se eward iyo. Kero kende asumo ligerero motegere na Arati ku understanding kero kende omugavana Paul Simba Arati we county ya Kisii nabwate aba minister awa appoint and Arabute anytime what are elected. MCA ni gakiri sikura kaba elected. Naba menye be ward ile. Una yoro mo governor we county ya Kisii o akiri sikura. Under which circumstances mheshimiwa governor ora chigotenere ward no mo MCA ka ro cholire. Ndede ntebega. Asogo tenere ward tarigo tenago present views kyaba assembly. Asa amagendero ninche kisheria ngokora amagendero andons wetrabo observant. MCA identify chi project yorro na barabwo na ndetaliero identify abana inchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutaetera osigu aba MCA barororo omu MCA gasi ano korosiri chiko na connection ga chibesa chirito kobeka gochiese chipaleji chakolere ndikiki chakolere mirimo ta kogenda chigokora gasi egasi no governor o connection there is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgotenere wodi ya bugia kum ena atebanga lazima antenenere e wodi ye e magendera roro akolekane kerongo de bango tenrande bas chache ninche ngotenenera mwemsebe kibachire balito gendere to korana barabwe gas etoko endera okole gas ku make sure gas yabo ya kolekanere ground na ngento trambo lingeringa ki ngana ateba omwana kobwato omwana oyo mugoko gonki okoroma oyo ndera agenda tokogonki ngakie koba akini mheshimiwa gavana otaragenda ekyo nari ward nyingi gwatebire ukigotenera kigwodinke iwo bukoreka numboro na ba MCA bichi ward ekyo sengige no emechandero ronga kiki nanyorire aba MCA ekemane kemangana ngiki aba MCA batataiti gokolegas batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na igule ng'abantu abegasi yabo bataite bakole kitenda badenga kyo igabana yalengoro yanko aba MCA kitenda ichiko ndiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile contractor na buchigokora na insurance mando legacy ya kole ndikiki ya bei that's all. Okay ntwebete ko boli goro ye basari in the last financial year mo ete toward 3 million